Taavalu. Inuiattut Qularnarsuut. Inuiattut Qularnarsuut. Nuannivissumik qiiammernartumillu atorneqareermata qilanaasarput aallartiinnarsinnaanngorpoq. Pissanganarpoq kikkut isersimaqqaartussatut Niels Møller toqqarsimassanerai, 6-0-imik assersuillutik aallartinniarput. Aamma taamatuttaaq ippoq, qallunaat nunanut allanut unammisartui. Uani unamminermi 6-0-imik assersuillutik aallarteqqaarniarput. Kisianni sungiusaasuata Morten Henriksenip nassuiaanera malillugu, sukangasuumik, immaqalu arlaat eqqarniitsumik taaneqarsinnaasumik qallunaat assersuiniarput aamma naatsorsuutigissagaangamikku juulimi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi unammilerunik oqarluaannarsinnaavoq kalaallinit peqqarniinnersuarnut unammisussaagami. Taamaattumik taanna sakkortuumik assersuisinnaaneq aamma Danmarkimi håndboldligami første divisionimilu misilittagaqarfigilluarinngartik atorlugu assersuiumaarput. Kalaallit isersimaqqaartussaat Milo Rosing nummer 11, nummer 2 Miki Tuku Sørensen titarnerup killingani, Nuka P. Heilmann, Nuno Lars Olsen, Akutane Kreutzmann, Aqqalu Ingemann, taavalu målimiittuulluni Frank Mikkelsen nummer 12-imik kiatilik. Qallunaat isersimaqqaartussaat, målimiittoq Aap. Taavalu taassuma saniatigut isersimaqqaartussat nummer 22, Sebastian Augustinussen, Lasse Møller. Qeqqani agguaasoralugu Nikolaj Jørgensen. Nummer 4-mik kiatilik Christian Anderlei. Uani unamminermi maluginiagassaassasoq Niels Møllerip ilimasaarutigereerpaa. Taavalu isuata tungaani arsartoq Sebastian Augustinussen. Taavalu titarnerup killinganiippoq Austrup Jensen. Frank Mikkelsen assiilluarpoq. Angusinnai Kreutzmann, siulliulluni isertitsimmat, inuussortarfik nippallualaavissorpoq. Ila qangattangajukkunarpoq. Aap, taavalu Danmarkiminngaanneersoq Nikolaj Jørgensen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa piariinnginneranni kalaallit sukkasuumik siumut assut ingerlatipallakkamikku taamaallaat akikinaarlugu immaqa oqarsinnaavugut målit siulliit pissarsiaraat, tassami taanna sakkuisassaat målit uku akikitsut saassussiarnermi pissarsiarineqarsinnaasut. Tassa ingerlaannaq takuarput Christian Antalai qanoq imaannaanngitsigisoq. Nuunu Lars Olsen tiguserialersoq titarnerup killingani sakkortuallaamik tigummineqarmat. Uani oqaatigisinnaavara tassa forsvariminngaanniit arlaattarput, Miki Tuuku anilluni Angutimmarik saassussinermi isertarluni. Tassa aamma Angutimmarik isertitseriallaqqissorsuugaluarluni assersuineq makittunerpaaffiginnginnamiuk. 6-0-imik assersuinertik aallartikkaluarlugu kisianni takusinnaavarput ingerlaannavik 3 meterit silataanut assigiartupallattarput. Joo, nalunngereeramikku. Akutaana aamma sakkortuukasiusarpoq. Aamma kalinikiuppaa. Kisianni tungaaninngaanniit isertitseqqipput Sebastian Augustinussen isertitsisoralugu. Taanna KF Kolding Københavnimi ulluinnarni unammisartuuvoq. Kalaallit Nunaat aallartitseqqipput. Timma nukkaminut Akutaanermut. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat kalaallit straffertillit isertitseriartussanngorput. Saassussinermi assut Angutimmarik saassussittuaqattaarpoq tassani. Minik Dahl Høegh uani unamminermi isersimarujussuartussaanngitsoq maanna straffertillit isertitseriartussanngortinneqarpoq. Ajoquseqqanini pissutigalugu kanattassersinnaannginnami. Tassalu isertitsivoq unammisut naligiissilertuit. Tassa Minik suliaritinnikuugami tujuminik mianersuikkussaami iluamik isersimarpiarsinnaamik soorlu eqqaareerput. Ajunngilluinnarpoq. Miki Tuuku Sørensenip taamatut sakkortuumik assersuinerat tunioraanniarnerat akornusersorluarlugu aamma malunnarpoq Nuka P. Heilmannip Christian Antalai qaninnguarlugu assersuiniaqattaartoq. Aatsaannguaq Danmark sinnerlugu isertitsisoq tassaavoq Lasse K. Møller, GOG-mi unammisartuusoq, uanilu Akutaana Kreutzmann sakkortuallaamik assersorniarneqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik aamma kinguneqarpoq. 14. Magnus Sautrup Jensen mianersoqqussummik nittaavigineqarami. Saqqummiunnaarpoq qujanartumilliisarani. Titarnerup arsarfiup sinatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitseriartussanngorput, isertitseriarnermini Akutaani Kreutzmannip qallunaat målimiittuat aajuna arriisinnerani takussavarput Nuka P. Heilmann assarneqareersoq. Sakkortuumik kiginaatigut eqqormagu. Aammalu Akutaaneq sakkortutigisorsuaq. Aamma aatsaat immaqa kiinarnertilinngilaq. Aniartoqallarporli qallunaat målimiittuat. Simon Seier Jensen. Aarsartuuvoq maannakkut iseriartorpoq. Nummer 16 kiatilik. Simon Skov Hansen. Atii sungiunniartaalaagassaassapput. Taamaappoq. Mikkel Hansenikkuunnginnami uku. Taamaappoq. Tassa uku aamma qallunaat malunnarpoq eqqartorluarsimagaat Akutaanik saassusseriaraat ingerlaannaq piareeqqaffigisarpaat. Nuno Larsen isikkamik arsaartarami. Piareerpallappaaqqassapput. Piareersimassaat uani qallunaatut isertitseriarmat. Mianersorpassuarnilli Miki Tuku Sørensen nittaavigineqarpoq. Qujanartumik takuunannginnamikku, assersuiffeeqqusaanngitsoq iluaniittut isikka ilaat taamaammat 3 meterinik qujanartumik isikkassutigivaat. Soqatigisinnaarput ukiut ataaseq missiliorlugu qaangiuppat. Taanna Amerikamiut pissartanngorniunnerat maani nunni pisussaammat. Taama assannik arsallammassuit taamanikkut maani nunniuarnissaat malunnaaffigissallugit pissanganarpoq. Unamminerpassuit pissanganarput arpappaalunnut naqqinneqartussaavoq. Joo. Maannamut assersuinermut kalaallit unitsitsilluaqattaarput. Akutaanikkut Miki Tuku Sørensenilu sananerillutik sulilluaqaat. Joo. Aamma. Aamma qilini kivissimavaa. Inni Christian Antelai sakkortoqaaq. Ukua tunniussinnaasatik atorluaramik, ingerlaannaq måleriarnatik dommerit tassa talianapparaangat arfinilaarlugu tunniussinnaagamikku taakku utartoqqaaramik iluatsippaat. Aamma malunnarpoq. Ukioq naavillugu unamminerparujussuit unammisaramik dommerit taliminik nappaanera ualipilersoorutiginagit periarfissaq utaqqinissaa taanna aamma sulilluarsimavaat. Antimmaat Kreutzmann, utaqqisoq. Iluinnaakulluarnerat angusimaat isaatitsingaatsiartik. Unamminermi aappassaa isertitsimmat kalaallit pingasoraarput. Taakani talerpiata tungaaninngaanniit sukkallunilu pulateriallaqqikkami. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Uani titarneq qaangerlugu, Nuka Heilmann assersuimmat qaangingaatsiarlugu. Aamma assersuut oqimaannerugami ilummut pilluariartortikkamiuk. Simon Olsen. Frank Mikkelsen. Angaluartoq. Qulaallugu isertippaa. Tassuuni, aappaatigullu kalaallinut saamittaqannginnerat saassussinerminni, sinaaniittuat Aqqaluk talerpiuvoq Ingemann aammalu, bakkimiittoq Akutaani Kreutzmann aamma talerpiulluni taanna, akornutigilaarsinnaavaat kisianni Lund takusinnaavarput sukkanermi angutimmariup imatut akornutigivallaanngikkaluarpoq. Tassa, ukiut arlalialunngorput sakkortuissarput, saamimmik kalaallit nunatta unammisarput amigaateqarlutik. Maanna minutsit qulingiluat ingerlareerneranni qallunaat arfinileraarput kalaallit pingasoraarput. Tassa, Hans Peter Motzfeldtiup kingorna. Taannatut, sakkortutigisumik iluamik kalaallit saamittaqarnikuunngillat. Taannalu malunnarpoq amigaataasartoq Angutimmarik Kreutzmann aamma orluarsinnguatsiarpoq. Uneriarnermini, singernermini annilaarunarpoq, takusinnaavara. Annertunnginnami qujanartumik ingerlaqqippoq. Tullissaassapput Aqqalu Ingemann. Sakkaqqinnaatsiartumik Christian Intalaa tigummimmagu. Mianersorpassuarnillu Aqqalu Ingemann nikkaavigineqarpoq. Qujanartumillu unitsippai. Aap. Sukkasuumik saassussiniarnerugaluat. Tassa maanna målit pingasunik qallunaat siuaqqalereermata siuaqqavallaalertinneqarsaarnissaat aamma mianersuutassaavoq. Taava. Tobias G. Jørgensen, taanna. Taanna Kreutzmann allaqqallaarsimavoq. Taanna uliortuneq qujanarsuusoq. Jaa. Allarterneqalaartussaammat. Kiattorujussuuvoq. Nuummi Illorsuaq timersortarfik. Aamma taqqama sila seqinnerlunilu kiakkami. Taamaattumik Illorsuarmi, Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi issiaviusinnaasut tamakkinngajallugit tikkuneqarami. Taamaattumik kiattorujussuuvoq. Maanna sassasingaatsiarlutik 5-it misilippaat, marlunngormanngooq aatsaat siullermeerlutik. Uku qallunaat U21 unammisartuisa 5-it misilillugu assersuupput. Qallunaat nunanut allanut unammisartoqarnerminni inuusuttuaraaneraninngaanniit inersimasunngoriartorneranni, inersimasuni pikkorinnermi unammisartunngornissaannik siaartikkiartortaramikkit Miki Heilmann isertitsinnik nuannarineqarlualaajussorpoq. Soo, Mikimut taanna iluaavikkami 5-imi siuaqqanera sukkaneramik. Qallunaat ingerlatsiinnarmik aamma isertitsipput. Miki Heilmann sukkaqigami taamatut 5-it siuaqqanera iluaannarami Mikimut. Aap. Aamma tassa takuarput assersuisoq asserlugu taamatut isertitsivoq. Tassa eqqartuleruttorlugu una qallunaat nunanut allanut unammisartoqarnerminni inuusuttuaraaneraninngaanniit nunanut allanut unammisartuniitittarlugit inersimasuni unammisartunngornissaannik piareertikkiartuaartaramikkit taamaattumik assersueriaatsit nunanut allanut unammisartut pikkorinnerit atugaat assilillugit assersuisaq uani minutsini marlunni anisitaasoqarnissaa kalaallit unammisartuisa kissaatigisoqilussuugaluarpaat, qallunaat nunanut allanut unammisartuineersoq Sautstrup Jensen isikkaminik assiimmat, tassa isikkamik assiinertut taaneqartarpoq seeqqoq ataallugu arsaq attorneqarpat. Soo, niu taannalu apeqqutaalluni siaarnersoq, imaluunniit uninngaannarnersoq. Tassani akutaamikkut Frank Mikkelsenillu eqqaassutigisoqilussuugaluarpaat minutsini marlunni anisitsinermik tamanna piuneqassasoq. Team timeout. Kalaallit nunanut allanut unammisartuinit maannakkut piumasarineqarpoq. Tusaasinnaannginnatsigit qanoq oqalunnersoq immaqa tassa ukua forsvarimi immaqa inissipallattarnissat taavalu qallunaat anden bølgiat kontrami taakku apuunnerminni pulaniaqattaarneri immaqa unitsiarnerullugit eqqartussavaat taavalu immaqa aamma saassussinermi uku chancit minutsit siulliit tassami pulalluartannginnatik immaqa aamma iluarsiniarlugit chancinut annermik pissarsiniartut. Suu tassa aammalunneramik piareersimanngitsuugallattoqaraangat uku qallunaat nunanut allanut unammisartui angeqigamik ingerlatiinnavik isertitseriapallattartut. Uani allaqqasumi qallunaat arfinileqaqqasutut allaqqagaluartut kisianni arfineq-marloqaqqapput aamma iluarsuuq. Minutsit 13-it unammineq ingerlanneqarpoq. Maannakkut Akutaaneq aqqummut talerpersormut inissillugu misiliipput. Mianersoqqussutigineqarsinnaasut soorlu. Ja. Milo Rosing, nummer 11-mi kiatilik, ukiut arlallit nunarput sinnerlugu unammeqataanikuunani maannakkut, imaluunniit ukiut arlallit parujussuugunanngikkaluarpoq kisianni sivisulaartumik nunarput sinnerlugu unammisartuni peqataanikuunani maanna peqataaqqippoq. Minutsini pissartanngorniunnermi isertitsilaavissortaraluarpoq kisianni maanna minutsit 14 siulliit ingerlaqarneranni taakani isuata tungaani periarfissarsititaanngiusavippoq. Taasiarlunimi isertikkaluarpaa titarnerlu angerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tunniussisimagami. Tassuuna aamma atorluarpaat qallunaat titarnerup killinganiittuata sinaaniittumukarluni taanna isummalu allatut ajornartumik inoqassaaq, tigummisariaqarlugu straffemik qallunaat isertitseriartussanngorput. Maannamut ataasiarluni Simon Olsen strafferfik isertitsereerpoq. Arsaq sakkukitsumik. Frank Mikkelsen qulaannikuuaa maannakkut qanormita. Aamma qulaatinngualuarpaa. Frank Mikkelsen piareersimalluarpoq. Tassami sæsoni naasumi Franki GOG-mi arsarluaqattaartorujussuunikuuvoq. Taamaammallu aamma uani neriussaavoq unamminermi aamma annaassilluaqattaamini ingerlatiinnassagaa. Tassa Franki qallunaanik kinguaqqisuugaluarluni maani Nuummi meeraanermi nalaani najugaqarnikuugami, taamaattumik nunarput sinnerlugu unammeqataasinnaatitaavoq. Angusimmaa Kreutzmann uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Pikkoriffigigaluakkani takutippaat kisianni illuanni ingerlatiinnarmik isertitsipput. Sebastian Augustinussen aappassaa isertitsimmat. Angutimmaa Kreutzmann ilisarnaataa, taanna taasinnaavarput, kringlemik taaneqartartoq, timini sanimut uertillugu isertitseriartarpoq. Uerfimmilu akia tungaanut arsaq inissillugu. Aamma periarfissinngilluinnarlugu. Suu. Aamma taanna pisinnaavoq. Suu, sinnerugami aamma toqqaannartumik isertippaa, kalaallit arfineq-marluk. Måli. Pingasut qallunaat siuarsimalaaraluarput maanna målimik nikiassutaasut marluinnanngoqqipput. Aamma team timeout-ernerup kingorna isertitseriarnissamut periarfissatigut appaatillattaanerulerput. Suu, avataaniillu misileraanerulertik siullermik pulaniarnerugaluaramik pisariaqavinnginnami pulaqqaarnissaq. Milo Rosing maannakkut anisoq. Taarsiiffimmi isertinneqarpoq Lars Ole Lyberth. GSS sinnerlugu unammisartoq. Sukkasuukasiugami aamma Lars Ole neriussuuvoq kontrami periarfissat aamma takkukkumaartut uani unamminermi. Aqqalu Ingemann. Isuatunga sinaatungaaniit kalaallit aallarteqqissinnaappat. Sukkatsinnerusariaqassavaat kalaallit tunioraannertik. Appakaannissamut periarfissarsiortinniassagunik. Isorsuullunilu aamma periataallaqqippoq assut. Suu. Qallunaat målimiittuat. Miki Tuuku minutsini marlunni anisitaasussaassaaq kiinaatigut eqqoramiuk asseeriarnermini aammalu taama pineqarpoq. Arsaq uani asseeriarnermini kingusinaarfigigamiuk kiinaatigullu. Suu. Taama pinianngikkaluarlugu eqqorlugu. Uani unamminermi anisitaaneq siulleq kalaallinut tutsinneqarpoq. Minutsit 18-ingajaat. Aajuna, Nallareersullu. Assimi naqqatungaani isigisatsinni kalaallit sungiusaasui Niels Møller aamma Inti Olsen oqaloqatigiittorujussuupput. Simon Olsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Qallunaat qulingiluaartillugit. Aajuna Eduard ilummut isseriangaatsiarsinnarluni isertitseriarnissamut periarfissat annertusitissinnarlugit isertitsisoq. Qallunaat arsartuminnik aamma taarsiinialerput Aaron Mensing nummer 7 kiatilik orniinnaq isertinneqassannguatsiarluni takanna piareersarpoq. Taanna kalaallit aallartitsipput. Målmandi anisikkallarlugu saassussinermi arfinilinngorlutik misilikkaluaramikku iluatsinngilaat, qujanartumik målmandip iseqqinnera isertitseriannginneranni iluatsippoq. Kamma ukillianut nummer 14, Magnus Sautrup Jensen, tunineqarpoq, taassuma isertittoq. Arsartumik ataatsimik amerlanerunertik atorlualaavissorpaat Qallunaat Nunaannut allanut unammisartuisa. Maannamut målinik marlunnik pissarsissutigereerpaat. Kalaallit målinik marluinnarnik kinguaqqaleraluaramik maanna målinik sisamanik kinguarsimalerput, målmandilu anisikkallarlugu maannakkut saassussisut arfiniliullutik tuniorapput. Dommer Pelle Kjærgaard. Suli. Danmarkimut unamminermi unammisartut imminnut pilaavissortaramik Frank Mikkelsenip siulliulluni isipallassinnarluni assiinermini isertitseriaraluartoq issersorfigilaarpaa. Qujanartumik 2 minutsit taakku qaangiutereerami Frank iseqqikkami. Nalusimagunaramiuk. Aap. Isertitseriartoq isereersimasoq. Iluatsinngilaa qujanartumik. Isertitseriarnermi iluatsitsinngitsoq sungiusaasumik ingerlatsinermik naluarneqarpoq. Miki A. Sørensen, Miki A. Heilmann. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Frank Mikkelsen assiilluarpoq. Akutaani Kreutzmann. Arsamik ingerlatsiniarnini iluatsinnginnami uani. Aana Miki Heilmannip isertitsinera. Målmandimut isigiuminaakkami uku angisoorsuit akulloqqullugit iserteriaramiuk. Akulloqqussinnaasut tamaasa akulloqquppai. Taamaappoq. Tassa uani illuanili Frank Mikkelsen assiillualaavissorluni. Suu, iluatigut ammartuusaariarlugu matugamiuk asserlualaavippaa taakani isertitseriarnera imaat. KIF Kolding Københavniminngaanneersoq Jens Svane Pischardt. Ukua team timeoutertut saniatigut team timeoutertoqarnerani dommerit avataaniit aqutsisuata Jørgen Svanep uani unamminermi dommerissat taama oqaluutipallattarpai. Kisianni maannamut uku dommerit aqutsisuusut ajunngivissumik aqutsipput. Aamma imatut pinartoqarujussuannginnami maannamut minutsit 21-ngajaat ingerlareerneranni. Suu, aamma misilittagaqarluarpalukkamik ukua dommeriusut arnat, ilaatigut aamma ukioq manna Champions League finalemi aamma sikkertuunikuupput. Qanormita uani appakaateriarnissamut periarfissarsiussappat team timeoutimi oqaloqatigeereerlutik. Sebastian Augustinussen pissillualaavissorpoq. Suu, qallunaat bakkitik marluk tamaasa taarsersimavaat. Nummer 9-miu kiatilik Benjamin Holm isertitsisoq aatsaannguaq. Tassa sungiusaasuat oqarami uani unamminermi peqataasussatut nalunaarutigineqarsimasoq 14 tamarmik uani unamminermi isersimatinneqarumaartut. Danny Brandt. Maannakkut isertinneqarsimavoq, taanna maanga sassimi kiateqarpoq. Saamittaqalerput kalaallit qujanartumik. Aap. Taanna aamma måleriallaqqissukasiugami pissillaqqillunilu aamma ajornartorsiortissinnaavaa qallunaat. Isiginnaartunik nuannaarneqaqaluni Danny Brandt isertitsivoq. Appakaassualaavissorpoq. Uku assersuisut anginerugaluartut sukkassutsinik atorlualaavissorpaa. Tassa målit nikingassutaasut pingasunngoqqipput. Akutaani Kreutzmann passersualaavissorpaa. Nummer 8-ni soorlu kivinga ilissagaa. Taannali sioqqullugu isertitsipput. Nummer 15. Mads Andersen. Kjeldgaard. Isak Olsen isertinneqarmat isiginnaartumik aamma nuannaarneqarluarpoq kalaallit målimiittuillu paarlatsissamaataasoq. Aamma aatsaannguaq qujanavippoq Danny Brandtip iserteriakkani iluatsimmagu arsaq apuussinnaallugu upperineranut iluaqutigissaqaa. Minut 24-nngilluinnaq ingerlavarput. Assersuinermi tassa mianersorsuutigineqarsinnaasut nungukkamik taamaattumik sakkortuuliorneri sinneri tamarmik minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartartussanngorput uanilu aajuna takuarput, Gustav Ostermann igiunnguatsiarpoq appakaaterialersoq sakkortuallaamik arsamik tigumminngikkaluartoq ajattarneqartoq straffertussaq isertitseriartussaassagaluarpoq Miki Heilmannip uani isertissimanngitsuuppoq isertitsineralu atortussaatinneqarpoq. Taamaattumik målit nikingassutaasut pingasunngoqqipput. Aamma uani arsaq sumut apuukkumaarnersoq dommerit malinnaaffiilluaqqaarlugu aatsaat aalajangernerat ajunngivippoq. Straffemik kinguneqartinneqarsimasinnaagaluartoq. Målmandip annaasseriarnissaanut periarfisseqqinnagu taamaalillutik Mikip isertitsinera atortussaatippaat. Miki Duch uani unamminermi minutsit 25 siulliit taakani bakkimi sulillualaavissorpoq. Maannaanngitsumik suliassaqartitaasaqattaaraluarluni. Nikolaj Jørgensen. Aatsaannguaq isertitsimmat målit nikingassutaasut sisamaaqqalerput. Qallunaat suli arsartumik ataatsimik ikinnerupput Sekundit 25 missiliorlugit. Akutaanik Kreutzmann inissilluaqalugu isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaalilluni qallunaat arsartumik ataatsimik ikinnerunerat atorluarneqarpoq. Kalaallit qulaajarput. Tassa taakku målit nikiassutaasut pingasut sisamaarusaartuarput marluinnanngortikkaluarnikuuaat kisianni. Målit nikiassutaasut taamaarusaartuarput Aaron Mensing. Isertitsivoq. Maannalu Marco Geisler, nummer 15-imik kiatsilik isermat aamma isiginnaartunit nuannarineqarluarpoq tassa unammineq aallartinngitsoortoq oqaatsigaarput, uani unamminermi assut misilittarusunneqartoq nuna tamakkerlugu sungiusaasuninngaanniit. Marco Geisler angigami suli inuusukkaluarluni aamma suli timimigut inerikkiartorami assorujussuaq pikkorinniarunarpoq, pikkoreeqaaq, kisianni suli pikkorinnerulersinnaaguni iligiinnut pitsanngoriataangaatsiarsinnaannguatsiarpoq. Dommerip talini suli kivissimavaa, suli tunniussinerit. Immaqaana pingasut sisamalluunniit aqqusaarsinnaavaat. Arsaq masassimagami allarterneqaqqaalaarpoq. Unammineq kiattalikasiusimavoq. Malluinneqqasippoq. Isertitseriangaalertassaassapput. Akutaanik Kreutzmann tikinneqannginnami. Tamanna atorluarlugu isertitsivoq. Issinnikkaaqigami. Dommerip aamma titarnerup killinganinngaanniit Nuunu Lars Olsenip uku assersuisissaat atornersersorluaramiuk. Suu, ukioqarmiuk. Akutaaneq. Isak Olsenip arsaq qattoraluarpaa, kisiannili iserpoq. Benjamin Holm. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Målit nikiassutaasut sisamanngoqqipput. Marco Geisler. Inuttaammat nuannaarpaseqaaq. Ingerlatiinnarlugu illuatungaani qallunaat isertitsipput. Benjamin Holm isertitsimmat. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Sukkasuumik tassa eqqaasarput aallartimmat taama tassa taakku akikitsut atorluarniarpallassinnaasaat kalaallit. Tassalu målit nikiassutaasut maanna aamma pingasuuleqqipput. Simon Olsen sisamassaa isertitsivoq. Assut taakanngaanniit issillaqqikkami inissilluartarlugillu arsaq. Sekundit 20 amigaataapput. Qaangerlugu, titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorfagaluarpoq. Isertippaalu. Isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Akutaanik Kreutzmann uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat. Unammineq aallartimmalli målit nikiassutaasut taakkoorusaartut pingasut. suli taamatut inissisimasut. Minutsit qulit missiliorlugit. Unammineq unikkallartussanngorpoq aajuna. Dommeri siggaliuissoq Lars Ole Lyberth arsaq aapallareeraa. Sekundit kingullerpaaq atorlugu Akutaani Kreutzmann isertitsimmat kalaallit 14-eraarput, minutsit 30 siulliit qallunaatut U21 unammisut unammisartui 17-eraartut. Maanngaanniit napangeeraallariarluta, muminnermi oqaloqatigeereerlutik sassariarpata aallarteqqikkumaarpugut, maanngaanniit napangeerallaarpugut.